Ayo kita terbisin kita. Kalau ikan apa ya? Lawan. Kalau ikan apa? Kalau ikan apa?
love me not alone. Aku Thank you.
sa kanila. Siya ko Okay, ba?
enggak, Mona? Aku masih kurus. Kau sok deh, sok dan. Sok dan. Aku deh, ya nama tu hikuanan kita kaget ba. Tom, rumah bakulot. Anak-anak. Ini mampu kan? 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 Ini mampu kan?
Backstep ba? Mawiri daw dan. Kaya ka magtanaway ang mga tiil ba? Backstep siya? Libri yan niyo? Ang sila tiya sa mga backstep o. Mga atras o. Raya tiil o. Diba niya? Backstep siya, trawa. Diba di moving ako? O, okay, diba? Patanawa siya. Diba magbalo na? Sige, magbabagay mo mga... Tanawa yan, diba? Mataranta mo, patanawa! Ulis ni. Ulis ni, kikris na sa'yo. Ay, pulis! Tanawa yung mobile, o. Katumanin ko dumot kol. Pero tayo. O, atras, o. Backstep ka ba? Bam! Pam! Balik! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.